2024 аз нӕ республикӕйӕн рауад хъӕздыг историон юбилейтӕй. 205 азы размӕ Ирыстон ӕнустӕм йӕ хъысмӕт сбаста Уӕрӕсеимӕ. 240 азы размӕ бындур сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуӕн. 100 азы размӕ та равзӕрд нӕ республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани. 2024 азы ма нӕ зӕрдыл ноджыдӕр бадардзыстӕм иу ахсджиаг юбилейӕ. Фынтӕсӕм октябры ӕххӕст кӕна 165 азы нӕ номдзыд поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл. Ӕнӕуый та бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ райдыдтой мӕйы фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ. Хетӕгкаты Къостайы барджынӕй хонынц ирон адӕмы Леонардо да Винчи. Канд йӕ гуырӕнбоны нӕ, фӕлӕ ма афӕдзы кӕронмӕ дӕр йӕ номыл ӕмӕ йӕ кадӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн бирӕ культурон ӕмӕ рухстауӕн мадзӕлттӕ. Дӕнцӕгӕн ноябры фӕстаг бонтӕ нӕ республикӕйы фыццаг хатт уыдзӕн поэзийы дунеон фестиваль «Ирон фӕндыр». Тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм не ппӕт дӕр уыцы цаумӕ. Абон та уал бӕстонӕй аныхас кӕндзыстӕм фестиваль саразыны хӕс йӕхимӕ чи райста, уыцы организациты минӕвӕрттимӕ. Нӕ программӕйы уазджытӕ сты Хетӕгкаты Къостайы номыл Националон наукон-культурон центры сӕрдар профессор Ӕлборты Иван, Цӕгат Ирыстоны республикон ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинады уӕнг Мамытты Тамерлан, Цӕгат Кавказы фысджыты клубы минӕвар поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Баситы Зӕлинӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис. Къостайы юбилей ӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр стыр бӕрӕгбон у ӕмӕ йӕ хорзӕх уӕд. Бузныг. Куыд зонын, афтӕмӕй ирон поэзийы фестиваль нӕ республикӕйы фыццаг хатт уыдзӕн. Ома, амӕй размӕ нӕм ахӕм литературон мадзал никуы уыдис ӕмӕ мӕ базонын фӕнды, йӕ саразыны хъуыды уӕм куыд ӕрцыд, стӕй цӕмӕ гӕсгӕ? Бирӕ фӕхъуыды кодтам, мӕнӕ юбилей куыд хуыздӕр скӕнӕм Ирыстоны. Мӕ канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ цӕмӕй мӕнӕ Къостайы 165 аз чи у, уый хъуыддаджы фӕдыл чи хуыздӕр амал ӕмӕ чи хуыздӕр хъуыды ӕрбахӕсдзӕнимӕ, уымӕн ӕрмӕст фембӕлдтӕ фаг нӕ уыдысты ӕмӕ равзӕрди ахӕм хъуыды, ӕмӕ дзы скӕнӕм, зӕгъгӕ, фестиваль. Фестиваль та уӕрӕх хъуыды у, уымӕн йӕ мидис у бирӕ ахсджиагдӕр, бирӕ уӕрӕхдӕр. Ӕмӕ канд нӕхи нӕ, фӕлӕ мӕнӕ Хуссар Ирыстон уыдзӕнис, Абхазийӕ ӕрбацӕудзысты зындгонд адӕм. Ӕмӕ уыдон иумиагӕй уый фӕстӕ скӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фадат, ӕмӕ кӕцытӕ уыдзысты тыхджын ахсджиаг Къостайы юбилейы хъуыддаджы фӕдыл. Фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй ацы фестивалӕн уыдис раздӕр дӕр саразӕн, ома уым ахӕм хъуыды ацы аз нӕ сывзӕрд Къостайы юбилейы аз, фӕлӕ ма уымӕй размӕ дӕр фысджыты цӕдис дӕр, Цӕгат Кавказы фысджыты клуб дӕр хъуыды кодта, цӕмӕй Ирыстоны уа ирон поэзийы фестиваль. Зӕлинӕ Растан? Уыцы фӕнд махмӕ равзӕрди цалдӕр азы размӕ. Мах-иу мӕнӕ Борис Рожденович-иу арӕх йемӕ ахуыдта Дагестанмӕ. Мӕ уым уыдыстӕм фестиваль «Дни белых журавлей». Мӕ сӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕлӕг дӕр-иу бакодтам, махмӕ цӕуынӕ сахӕм фестиваль. Мод цалдӕр азы дӕргъы хъуыды кодтам, хуыздӕрӕй куыд саразӕм, фӕлӕ мадзӕлттӕ нӕ уыди саразынӕн. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цы цӕуы, уыдон Хуыцауӕй цӕуынц иууылдӕр. Ӕмӕ афтӕ рауади мӕн ацы аз Къостайы юбилейон аз нӕ фарсмӕ ахӕм адӕм ӕрлӕууыдысты ӕмӕ сӕ фӕрцы уыцы фестиваль мӕнмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕни. Иу адӕймагӕн йӕ бон бирӕ саразын нӕу, фӕлӕ йӕ фарсмӕ куы рлӕууой ӕмзонд адӕм, уӕд иумӕйагӕй сӕ къух алцыдӕр бафтдзӕнис, афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ дӕхи загъдау куыд дзӕбӕх рауадис Къостайы юбилеймӕ замманай ахъаззаг лӕвар нӕ ирон поэзийы фестиваль. Уый кӕуылты у? Мах куы ахъуыды кӕнӕм фестивалы ӕмбарынадыл, уӕд фестиваль ахӕм вӕййы, цӕмӕй дзы исты ногдзинад уа. Ма афтӕ рауадис, ӕмӕ дзы презентаци уыдзӕн цыппар чиныгӕн, цыппар ӕвзагмӕ тӕлмацгонд ӕрцыд Къоста, ӕмӕ уыдон хицӕн чингуытӕй рацӕудзысты, уый у ногдзинад. Уымӕн ӕмӕ-иу уый размӕ Къостайы стӕлмац кодтой дыууӕ-ӕртӕ ӕмдзӕвгӕйы, ӕмӕ-иу сӕ газеты ныммыхуыр кодтой, кӕнӕ журналты ӕмӕ хъуыддаг уыл ахицӕн ис. Фӕлӕ куыд хъуамӕ бауырна фӕсарӕйнаг адӕймаг, дыууӕ ӕмдзӕвгӕйӕ мӕнӕ Къоста генион поэт у ӕви нӕ, уый. Фӕлӕ ирон фӕндыр куы бакӕса кӕрӕй-кӕронмӕ, уӕд ӕм баззайдзӕни иумӕйаг хъуыды, ӕххӕст хъуыды, ӕмӕ уый у тынг вазыгджын. Ӕмӕ ма дзы йӕ диссаг уый мидӕг ис, мӕ организаци чи у, мӕнӕ Иугонд Нациты Организаци, уымӕн ис ӕхсӕз официалон ӕвзаджы, уырыссаг, немыцаг, испайнаг, китайаг, араббаг ӕмӕ уырыссаг. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй уырыссаг ӕвзагыл раджы рацыди, уӕдӕ французаг ӕвзагыл дӕр ирон фӕндыр рацыди. Ӕмӕ нудӕсӕм азы йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд тынг баххуыс кодта уыцы хъуыддаджы Вячеслав Битарты хца рахицӕн кодтой, мӕ ирон фӕндыр лӕвар кӕй фӕкӕнынц, ахӕм чиныг рауади, рӕсугъд чиныг. Къостайы аккаг чи у, уый англисаг ӕвзагыл дӕр рацыдис, стыр куыст бакодта уыцы хъуыддаджы Кодзырты Жаннӕ. Ӕмӕ ныридӕгӕн ӕртӕ взагыл ис Къоста ООН-ы ӕвзӕгтыл. Ма нын хер баззад ӕртӕ взаджы испайнаг, китайаг ӕмӕ араббаг ӕвзӕгтыл. Мӕ знон культурӕйы министр ам уыдис, мӕ загъта, зӕгъгӕ, латинаг Амырычы цӕры ирӕттӕ, уыимӕ йӕхи фырт дӕр, ӕмӕ йыл ӕйтмардзӕй кусынц, ирон фӕндырӕй ныридӕгӕн тӕлмацгонд ӕрцыди фӕндзай авд фӕндзай ӕмдзӕвгӕ, Ерма дзы баззад авд ӕмдзӕвгӕйы, ӕмӕ уырны, уыдон дӕр конд кӕй ӕрцӕудзысты. Уӕдӕ мӕнӕ Иванӕн дӕр тынг бирӕ зонгӕтӕ и Китайы, Ӕмӕ уыцы хъуыддагыл дӕр куы бакусӕм, уӕд хъуыддаг хъуамӕ срӕвдз уа. Ӕмӕ ма уӕд баззайдзӕнис араббаг ӕвзаг, ӕмӕ араббаг ӕвзаг дӕр нӕ дипломаттӕ чи сты, уыдонӕн зӕгъын хъӕуы, цӕмӕй уыдон дӕр бацархайой, ссарой. Знон англисаг ӕвзагыл цы чиныг рацыд, уымӕн тынг баххуыс кодта Ӕйтмарза амалхъом, хӕрзгъдауджын адӕймаг Гуцаты Фридон мӕ загъта, ӕндӕр ӕвзӕгтыл чи цӕуа, уыцы чингуытӕм дӕр фӕкӕсдзынӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый дӕр стыр ныфс у махӕн. Мӕ Хуыцауы фӕрцы йӕ 170 азмӕ Къоста куы рцӕуа тӕлмац ӕхсӕз взагмӕ дӕр, уый стыр хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, англисаг взагмӕ чи рцыди, уый уымӕн чиныгӕн йӕ тираж у 1000. Мӕ уый сӕйрагдӕр нӕу. Исчи зӕгъдзӕни, мӕ уый кӕй фаг у. Фӕлӕ интернетмӕ куы баппарой, уӕд ӕй ӕнӕхъӕн дуне дӕр бакӕсдзысты, англисаг чи зоны, ахӕм. Уӕдӕ французаг взаг дӕр афтӕ. Къостамӕ уыди дунеон хъуыдыкӕнынад. Уый афтӕ у. Цӕмӕй уый равдисӕм, уый тыххӕй тӕлмацтӕн и стыр ахадындзинад, стыр ахадындзинад. Ацы поэзийы фестиваль дӕр уый тыххӕй сарӕзтат, нӕ? Цӕмӕй ирон литературӕйы авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр, фӕпарахатдӕр Уыцы тӕлмацтӕ сты фестивалӕн йӕ бындур. Йӕ бындур. Иттӕг хорз бамбӕрстон. Хуыцау ирон адӕмӕн стыр лӕвар бакодта ӕмӕ нын Къостайы радта. Иннӕмӕй та Къоста стыр лӕвар бакодта ӕмӕ ирон адӕмӕн фыццаджыдӕр ирон фӕндыр ныууагъта. Къоста ирон адӕмӕн кӕйфӕнды куы бафӕрсай, уӕддӕр Къостайы ном куы скӕнай, уӕд куыддӕр фӕхъӕлдзӕгдӕр вӕййы, куыддӕр фӕныфсджындӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ йӕ фыстытӕ кӕд сӕ сӕдӕазы размӕ ныффыста, уӕддӕр дзы бирӕтӕ цыма абон мӕнӕ алчидӕр фӕзӕгъы, мӕн тыххӕй фыст сты, кӕнӕ абоны цардыуагыл фыст сты. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр Къоста у, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау. Ӕмӕ ирон адӕм ирон ӕвзагмӕ дӕр раздӕхтысты. Ирон ӕвзаг дӕр фылдӕр райдыдтой ирон ӕгъдӕуттӕм дӕр, сӕ хъус адардтой. Мӕ уый цыдӕр ныфс адӕймаджы уадзы. Ермах иудзинад архайӕм уыцы хъуыддӕгтыл ирон ӕвзаг, мӕ ирон ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй. Ме зонут, ис нӕм бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ, смотртӕ, конкурстӕ, бирӕ цыдӕртӕ. Уӕдӕ мӕнӕ литературӕйы мидӕг дӕр фӕстаг 10 азмӕ, ӕвӕццӕгӕн, 20 чингӕй фылдӕр рауагъта, иудзинад баххуыс кодта ӕмӕ ма сын презентацитӕ дӕр скӕны. Махӕн дӕр ацы бӕрӕгбон уыдзӕн стыр бӕрӕгбон, цӕгдӕр йӕ мадзӕлттӕн сӕ фылдӕр хай фылдӕр кӕд не сты, уӕддӕр се мбис, ӕвӕццӕгӕн, иудзинады фӕзуатыл ацӕудзысты. Мӕнӕ уый дӕр ӕхсызгон у махӕн. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ стыр бӕрзонд ӕгъдауыл кӕй ацӕудзӕни ацы фестиваль, нӕ? Ӕмӕ фыццаг зын кӕнӕн у алцыдӕр. Фыццаг зын вӕййы, фӕлӕ нӕ уырны, ӕмӕ ӕрвылазон кӕй суыдзӕни. Мӕ архайджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзӕн, уый нӕ уырны. Уӕдӕ йӕ ахадындзинад та, ӕвӕццӕгӕн, тынг стыр уыдзӕни ӕмӕ алкӕмӕн дӕр цыдӕр ӕххуыс фӕуыдзӕн. Иронау чи дзуры, йӕхи ирон чи нымайы, йӕ уыдонӕн алкӕмӕн дӕр. Ацы фестивалыл нӕ Иры дзыллӕ тынг ӕхсызгонӕй кӕй сӕмбӕлдзӕн, ууыл ӕппындӕр дызӕрдыг нӕ кӕнын, фӕлӕ ахӕм культурон форум буцуарзджытӕй фидауы ӕрдӕбон уазджыты кой скодтат ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй бӕлвырддӕр ма нын радзурут, уӕ хуынды гӕххӕттытӕ кӕуыл сӕмбӕлдысты ӕмӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ацы фестивальмӕ? Дунеон нӕумӕ цӕмӕй дунеон уа, ӕцӕгдӕр уый тыххӕй хъуамӕ дзы иу ӕртӕ ӕндӕр мӕндӕр хицауӕдтӕ уой. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ не фсымӕртӕ Хуссар Ирыстоны уый дын иу фыццаг, дыккаг Абхази тынг зӕрдиагӕй загътой, мах Къостайы сфӕлдыстад тынг ӕмбарӕм ӕмӕ йӕ аргъ кӕнӕм нӕхимӕ. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй дзы мах дӕр райсӕм хайад. Стӕй бахатыр кӕн, стӕй куыд зон, афтӕмӕй абхазаг ӕвзагмӕ дӕр тӕлмацгонд ӕрцыдысты Къостайы уацмыстӕ. Раст зӕгъыс. Аламийӕ Аламия. Стӕй нӕ фӕнды, мӕнӕ загътон, фӕлӕ Къоста уӕртӕ Лабӕйы уыди мӕ уым дӕр диссаджы фӕд ныууагъта. Мӕ уыцы фӕд чи у, уый цас арфдӕр барой адӕм, кӕмӕ фӕдзурӕм, уый машинӕйы цас арфдӕр мах бамбарын кӕнӕм, ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ Къостайӕн йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс бӕрзондӕй-бӕрзонддӕр кӕндзӕн уымӕ гӕсгӕ. Зӕлинӕ куыд зон, афтӕмӕй бирӕ фысджытӕ ӕмӕ тӕлмацгӕнджытӕ дӕр нӕм уыдзысты, нӕ? Уыдзысты, мӕнмӕ гӕсгӕ, 20. Ерсеу дӕр куы анымайӕм, уый тӕлмацгӕнджытӕ авайраг ӕвзагмӕ, цӕцӕйнагмӕ, уырыссаг ӕвзагмӕ у. Ер Союзы у Нина Ягодинцева, уый махимӕ цалдӕр азы дӕргъы сфӕлдыстадон куыст кӕны. Бирӕ ирон ӕрыгон фысджыты ратӕлмац кодта, уымӕн Челябинскы ис ахӕм клуб «Мосты над облаками», ӕмӕ уым тӕлмацгӕнджыты къорд ис ӕмӕ уыдон тӕлмац кӕнынц. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын Миасат Муслимовайы тыххӕй. Уый у Кавказы фысджыты клубы президент. Уый уыйбӕрц ӕххуыс кӕны ацы фестивалы аразынӕн. Авайраг тӕлмацгӕнджыты уый ссардта. Ӕмӕ чиныг а дыууӕ боны цӕттӕ уыдзӕни уже типографи ис, цӕттӕ Авайраг ӕвзагыл рацӕудзӕни. Къостайы уацмыстӕ. Къостайы уацмыстӕ. Уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр ӕй тӕлмац кӕнынц, фӕлӕ иу-иутӕ сӕ куыст нӕма фесты. Уый тыххӕй ма Къостайы сфӕлдыстадмӕ уӕлӕнгай цӕстӕнгасӕй кӕсын нӕ хъӕуы, фӕлӕ арфдӕр. Кӕд тӕлмацты тыххӕй ныхас кӕнӕм, уӕд мӕнӕ ам чиныги Нафи Иры хуры скасти Нарӕй. Ӕмӕ Нафи дӕр ам фыссы, цас рӕдыдтытӕ ӕрцыди, тӕлмац куы кодтой Къостайы, уымӕн мӕнӕ цы хрестоматийы тӕлмацтӕ ис, уыдоны бирӕ ахӕм бынӕттӕ ис ӕмӕ не вдисынц цӕгдӕр ӕмдзӕвгӕйы мидис ӕмӕ ӕмдзӕвгӕйы арф хъуыды ӕмӕ йӕ уӕззау ӕнкъарӕнтӕ. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ цы тӕлмацтӕ ракӕндзысты, уыдон иууылдӕр ӕххӕст уыдзысты. Чи зоны, ӕмӕ дзы лӕмӕгъ тӕлмацтӕ дӕр уыдзӕни, чи зоны, хрестоматийны тӕлмацтӕй чидӕртӕ хуыздӕр ратӕлмац кӕндзысты, фӕлӕ цас фылдӕр тӕлмац кӕной, уыйас фылдӕрӕй адӕм базондзысты. Ерордтӕ Дагестанмӕ куы ныццӕуай ӕмӕ сӕ фысджыты цӕдисмӕ куы бацӕуай, куы зӕгъай, мӕн фӕнды Расул Гамзатовы ратӕлмац кӕн, уӕд дын цы дӕ хъӕуы, уыдон дын ратдзысты мӕ зӕгъдзысты табуафси тӕлмац кӕн, уый тыххӕй мӕ зонынц, уымӕй поэты ном хъуыстгонддӕр уыдзӕни. Ӕмӕ Поэты ном дӕр, стӕй цы адӕмы минӕвар у, уыцы адӕмы ном дӕр. Уыцы адӕмы ном дӕр. Стӕй ма уын дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Ӕртӕккӕ Къостайы кой кӕнӕм, фӕлӕ дарддӕр дӕр нӕ классиктӕм ахиздзыстӕм, цӕмӕй уыдон дӕр тӕлмац кӕной. Мах фыццаджыдӕр тӕлмацгӕнджытӕ уый тыххӕй хъӕуынц, цӕмӕй нын нӕ ирон литературӕ базоной алы адӕмыхӕттытӕ. Ахӕм егъау культурон мадзал саразынӕн тынг бирӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы, нӕ? Ӕнӕуи та тынг ахсджиаг у йӕ программӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ базонын фӕнды, цӕмӕй бацымыдис кӕндзыстут нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ нӕ уазджытӕ фестивалы бонты. Ацы фестивалӕн йӕ сӕйраг уидаг уыдзӕни мӕнӕ презентацийы. Ног чингуытӕ кӕй рацыдысты, уыдоныл куы ныхас кӕнӕм, уӕд Ома Къостайы тӕлмацтӕ. Цыппар ӕвзагыл, о. Уым ӕрныхас кӕндзысты, ӕвӕццӕгӕн, тӕлмацгӕнджытӕ дӕр куыд тӕлмац кодтой, цы цӕлхдуртӕ ӕвзӕрди сӕ размӕ, куыд сӕ иуварс кодтой, ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ӕппӕты диссагдӕр мӕм уый кӕсы, нӕ, ӕмӕ уыцы мадзӕлттӕ чи сты, уыдон афтӕ иумӕ куы рымбырд кӕнай, нӕ, иууылдӕр, музеймӕ дӕр уыдзысты, мӕнӕ Дзанайты Аллӕимӕ ныхас кӕнын хъӕуы, цӕмӕй равдыст саразой Къостайы нывтӕй мӕ куы бакӕнӕм нӕ уазджыты, уӕд уыцы равдыст куы феной, уӕд ӕй фендзысты, Къоста канд диссаджы поэт нӕ уыд, фӕлӕ ма уыди диссаджы нывгӕнӕг дӕр. Фӕлӕ афтӕ адӕймаг куы зӕгъа, мӕнӕ ӕппӕты тынгдӕр цы сарӕзта Къоста, зӕгъгӕ, мах ӕй хорз зонӕм, Къоста уыди ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, литературон уыдис, аивадон литературӕйы бындурӕвӕрӕг. Фӕлӕ мах гыццыл ныхас кодтам, Къоста ма ноджыдӕр у ирон национ хъуыдыкӕнынады бындурӕвӕрӕг. Мӕ тӕлмацтӕ диссаг цӕмӕй сты? Зӕгъӕм, уартӕ Канадӕйы чи цӕры, уыцы ирон лӕппу иронау куы нӕ зона, фӕлӕ йӕ англисагау куы бакӕса, уӕддӕр ӕм фӕзындзӕни национ химбарынады ӕууӕлтӕ, миниуджытӕ, ӕмӕ йӕ уыдон ӕркӕндзысты йӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕныны хъуыдымӕ. Йӕ афтӕ францусагау чи дзура, йӕ уымӕн дӕр дӕлӕ иннӕ хабӕрттӕ дӕр нӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ ахадындзинад у бирӕ фылдӕр. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг мах фылдӕр дзурын хъӕуы Къоста национ хъуыдыйы бындурвӕрӕг кӕй у, ууыл. Къоста куы нӕма уыдис, йӕ чиныг куы нӕма рацыд, уӕд ирон адӕм чи Америкӕмӕ цыд, чи Туркмӕ, чи Европӕмӕ, ӕмӕ-иу сӕ райгуырӕн бӕстӕ ныууагътой ӕмӕ-иу дӕсгай мин адӕймӕгтӕ ацыдысты нӕ гыццыл адӕмӕй. Ныр фылдӕр стӕм, фӕлӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы мах къаддӕр уыдыстӕм. Ирон фӕндыр куы рацыди, уӕдӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм мингай никуыдӕмуал цыдысты. Ам баззадысты, чи Хуссар Ирыстоны, чи ам, ӕмӕ сӕ бон цы уыди, уый арӕзтой. Аразгӕ та бирӕ скодтой. Аивадон литературӕ арӕзт ӕрцыди, ирон театр арӕзт ӕрцыдис, ирон музыкӕ ӕмӕ бирӕ сын фӕнымайӕн ис, нӕ? Мӕ уымӕ гӕсгӕ тӕлмац чи кӕна, тӕлмац, уымӕн дӕр ӕмбарын кӕнын хъӕуы, цӕмӕй оригиналӕй дард ма цӕуа, цӕмӕй бахъахъхъӕна ирон национ хъуыдыйы комулӕфт цы уацмыстӕй, уыдон хъахъхъӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ сӕ куы ныххӕллӕс кӕнай, уӕд дзы цавӕр национ хъуыды уыдзӕнис. Мӕ Хёсы хабар ӕрма философтимӕ дӕр ӕй ӕз ныхас кодтон, мӕ уыдон дӕр мемӕ сразы сты. Къостайы сфӕлдыстад иртасынады уый у ног фӕзынд. Ӕмӕ йӕ скӕнын хъӕуы, цӕмӕй арфидӕгтӕ ауадза. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы, чи зоны, уыцы хабӕрттӕ уыдон хъуамӕ уыцы фарстайыл дӕр ныхас кӕной сӕ наукон иртасӕн куыстыты. Ӕмӕ нӕм уӕд Къоста фӕхӕстӕгдӕр уыдзӕни. Уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕн мах куы нӕ бацамонӕм, уӕд ӕм национ хъуыды нӕ фӕзындзӕнис. Цы ма зӕгъын мӕ хъавын, уый зоныс, Барисен куы фыста Къоста, уыцы рӕстӕджы ирон адӕмӕн сӕ фылдӕр фыссын нӕ зыдта. 10% дзы грамм йед уыдис, фыссын чи зыдта, ахӕмтӕ. Фӕлӕ йӕ хъуыдытӕ кӕд кӕйонг нӕ бахӕццӕ сты, ӕмӕ сӕ чи нӕ зыдта, зӕрондӕй, гыццылӕй уыцы хъуыдытӕ парахат кодтой адӕмы хсӕн. Мӕ йе сфӕлдыстад чи адӕмон у, ӕвӕццӕгӕн, хӕуи тыххӕй адӕмы ӕхсӕн фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой. Мӕ уын зӕгъдзынӕн ӕз Ирыстоны нӕ цардтӕн, фӕлӕ мӕ фыд фыссын дӕр нӕ зыдта, фӕлӕ-иу ын йе мдзӕвгӕтӕ наизусть дзырдта. Ӕмӕ уымӕн стыр кад, уымӕн стыр хъуыды, уымӕн стыр аргъ Алы уавӕрӕн дӕр ныхас ардта Къоста. Ӕмӕ сӕ адӕм дӕр сӕхимӕ хӕстӕг истой. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, Нармӕ нӕмӕнг ацӕуын хъӕуы. Цыдӕр куысттӕ цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр уыдон куы феной, мӕнӕ Къоста кӕм райгуырди, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд сӕм Къоста ноджы фӕхӕстӕгдӕр уыдзӕнис, нӕ? Хӕрдӕлӕ Дагестанӕн Гуниб чи у, Гуниб, хой Шамилы номимӕ баст у, нӕ? Мӕ уыдис Нары хъӕуы йас. Ныр та у районный центр, мӕ дзы 10 000-ӕй фылдӕр цӕры. Афтӕ сдиссаг кодтой, нӕ? Гъер мах дӕр хъуамӕ сдиссаг кӕнӕм Нары. Уымӕн ӕмӕ Нары ахӕм диссаджы ран ис, нӕ? Дыууӕ Ирыстоны нӕ тӕккӕ астӕу. Хуыцау дӕр ӕй цыма сӕрмагондӕй радта йом. Хъуамӕ Къоста Къостайы хурӕй скасти. Мӕнӕ Нафи раст загъта. Стӕй ма дзы уыдзӕни ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр. Тымбыл стъол. Тымбыл фынг уыдзӕнис. Уыцы тымбыл фынгы ныхас цӕудзӕнис Къостаимӕ баст фарстатыл, ӕвӕццӕгӕн фыццаджыдӕр тӕлмацты тыххӕй. Куыд зон, афтӕмӕй уыцы бонты уыдзӕн поэзийы изӕр дӕр, нӕ? Сӕрмагондӕй, Зӕлинӕ, уый тыххӕй дӕр ма радзур. Поэзийы изӕр дӕр хаст ӕрцыди нӕ программӕмӕ. Мах фӕнды, цӕмӕй чи нӕм ӕрбацӕуы, уыдон фыццаджыдӕр сты поэттӕ. Ӕмӕ цӕмӕй сын нӕ литературӕ уарзаг адӕм се сфӕлдыстадимӕ базонгӕ уой ӕмӕ сӕхи сфӕлдыстад дӕр цӕмӕй сӕ бон уа раргом кӕнын. Уыцы поэтикон изӕрмӕ хуынд ӕрцӕудзысты нӕ уазджыты уӕлдай ма ӕрыгон фӕсивӕд литературӕмӕ йе ргом чи аздӕхта, уыдон цӕмӕй сӕ бон уа бакӕсын се мдзӕвгӕтӕ, раргом сӕ кӕнын, ӕмӕ чи зоны нӕ уазджыты зӕрдӕтӕм фӕцӕудзысты, уый тыххӕй ӕмӕ дзы нӕ уазджыты хсӕн уыдзысты литературон журналты редактортӕ ӕмӕ сын се мдзӕвгӕтӕ рауадздзысты ӕмӕ сӕ Уӕрӕсейы дӕр базондзысты, ахӕм курдиатджын фӕсивӕд нӕм кӕй ис, уый. Стӕй ма мӕ бахахх кӕнын фӕнды, мах нӕхӕдӕг куы нӕ уӕм, уӕд нӕм ничи ӕрбацӕудзӕни ӕмӕ нын ничи ницы скӕндзӕни. Уый афтӕ у. Ома кӕрӕдзимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хъӕуы, фӕлӕ кӕмӕн йӕ бон куыд у, афтӕ архайын хъӕуы. Уый тыххӕй ма мах иууылдӕр уарзӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕ, ирон ӕвзаг, Къостайы сфӕлдыстад ӕмӕ уымӕй стӕм ӕмцӕдисонтӕ ӕмӕ хъуамӕ иумӕ архайӕм. Уый сӕйраг хъуыды. Къостайӕн йӕ курдиат вазыгджын уыди ӕмӕ канд фыссын нӕ, фӕлӕ ныв кӕнынмӕ дӕр уыди тыхджын дӕсны. Ӕмӕ фестиваль уый тыххӕй уымӕй алырдыгӕй дӕр хъуамӕ равзарӕм, равдисӕм ӕй адӕмы хсӕн. Ӕмӕ стӕй кӕм кодта, цы бынӕтты уыдис, цы кӕимӕ архайдта, цы, цы ӕрдзимӕ архайдта, уымӕй ахсджиагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ницы, уымӕн ӕмӕ лӕгӕн йӕ хъуыдытӕ кӕддӕриддӕр баст вӕййынц ӕрдзимӕ, цы хъуыддаджы, цы бынаты бадти, нӕ традицитӕ цы хуызӕттӕ уыдысты ӕмӕ уыдон йӕ нывты мидӕг ӕмӕ йӕ ӕмдзӕвгӕты мидӕг куыд равдыста, уый ахсджиаг у. Ме алчи хъуамӕ бамбара, ӕмӕ йӕ цас фылдӕр бамбарын кӕнӕм адӕмӕн, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ йӕ кад уыдзӕнис стылдӕр ӕмӕ уӕрӕхдӕр. Хуыцаумӕ кувӕм, цӕмӕй нын хорз рӕстӕг уа фестивалы бонты. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ фӕззӕг у, ӕмӕ фӕззӕджы алыхуызон вӕййы фӕивы. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй дзӕбӕх рӕстӕджы Нармӕ дӕр рацӕуой, уыцы рӕсугъд ӕрдзы комы дӕр феной, цы бынат райгуырди Къоста. Мӕнӕ сӕ паркмӕ дӕр хондзыстӕм, нӕ парк дӕр рӕсугъд у. Уӕдӕ ма сӕйрагдӕр та у ирон адӕм, уазӕгуарзон адӕм сты. Мӕ мах хуызӕн ӕгъдау нӕхъӕн дунейыл дӕр никӕмӕ ис. Мӕ нӕ фынджы вӕрд, нӕ фынджы гъдӕуттӕ куы феной, бирӕтӕ фыццаг хатт уыдзысты. Йӕ уый вӕййы ӕнӕхъӕн философи, ирон фынг. Ӕмӕ йӕ уый дӕр рӕсугъдӕй куыд равдисӕм, йӕ уый мӕ фӕнды, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни дӕр. Ацы фестиваль саразыны хӕс цыппар организацийы райста тохимӕ, нӕ? Мӕ уымӕй уӕлдай уӕ фарсмӕ ничи рбалӕудзӕн. Нӕ фарсмӕ кӕй фӕнды, уыдон табуафси ӕрбалӕууӕнт. Мыхуыры фӕрӕзтӕ, телеуынынад, радио хъуамӕ иууылдӕр Уыдон иууылдӕр баиу уой уыцы хъуыддаджы мидӕг. Рагацау сӕм хуынды гӕххӕтт ӕрвыст ӕрцӕудзӕнис, мӕ гӕсгӕ хъуамӕ ма фӕзивӕг кӕной. Знон Мӕскуыйы ныхас кодтон Николай Ивановимӕ, фыст цӕдис сӕрдаримӕ. Фарста мӕ, куыд у, уӕ фестивальмӕ цӕттӕ кӕнут мӕ зӕгъын, мӕ мын афтӕ зӕгъ, мӕхицӕн фадат нӕй, кӕмӕндӕр ныфс бавӕрдта, стай фондз региони, мӕ алырдӕм дӕр хонынц, мӕ йӕхи кӕдӕм адих кӕна, фӕлӕ ӕртӕ адӕймаджы рцӕудзысты, фыццаджыдӕр Попова, йӕ хӕдивӕг фестивальты фарстайы фӕдыл. Ӕмӕ уый куы ркӕса лӕмбынӕг нӕ фестивальмӕ, уӕд нын фиппаинӕгтӕ куы скӕна, уӕд иннӕ фестивальмӕ нӕхи куы цӕттӕ кӕнӕм, уӕд уый дӕр пайда уыдзӕни. Латынин Токареватӕ сты тӕлмацы фарстатыл дзуапп чи дӕтты, уыдон. Ӕмӕ уыдон дӕр куы ркӕсой, стӕй куы радзурой, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз уыдзӕнис. Сӕ дыууӕимӕ дӕр ныхас кодтон знон ӕмӕ разы сты ӕрцӕуынмӕ. Ацы латынин чи у, уымӕ ис ахӕм бартӕ, есть ахӕм йед аспир хуыйны, нӕ? Аспир. О, ӕмӕ уым лӕвар рауадзынц национ поэттӕн се мдзӕвгӕтӕ, нӕ? Ӕмӕ дзы нӕ сыхӕгтӕй ныридӕгӕн тӕрсыдысты мыхуыргонд чингуытӕ, суанг мӕнӕ мӕхъӕлӕн дӕр, фӕлӕ дзы ирӕттӕй ничи ма рауагъта. Ме уыцы фарстайыл дӕр сӕрмагондӕй аныхас кӕндзыстӕм. Ацы фестивалы йӕ хӕдзарӕн пайда ничи скӕндзӕни. Ер, зӕгъӕм, Иван Давыдович, Борис Рожденович Тамерлан, мах иуылдӕр архайӕм иу хъуыддагыл. Ма уый ӕрхӕсдзӕн пайда не ппӕтӕн дӕр, ӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр, ӕппӕт ирон поэзийӕн дӕр, литературӕйӕн. Уый Уый ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ ӕнӕуи кӕрӕдзи та куыд ссардта цыппар организацийӕ. Ер куыд рауади, афтӕ зӕгъӕм, иудзинадимӕ уӕ бастдзинад, Къостайы номыл центр, фысджыты цӕдис. Не мхъуыды нӕ баиу кодта. Къостайы фӕрцы баиу стӕм. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ дарддӕр нӕ иудзинад чи у, уый тыхджынӕй-тыхджындӕр кӕндзӕн. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ хорз адӕм кӕрӕдзийы ӕнцонтӕй ссарынц. Стӕй Иваны хсӕнад чи у, Къостайы хсӕнад, уый фысцӕдисимӕ рагӕй кусы иумӕ, налы хъуыддаджы дӕр вӕййынц. Ӕз сӕрдар куы нӕма уыдтӕн, уӕддӕр ӕй уыдтон. Афтӕ-иу уыдис, мӕ-иу Иван амыдта дыууӕ ӕхсӕнады иумӕйаг ӕмбырд дӕр. Стӕй мӕнӕ Лабӕйы райдай, нӕ мӕ уым уӕлӕмӕ бирӕ фембӕлдтытӕ уыди районты, Мӕздӕгӕй райдай, дӕлӕ горӕтгӕроны, Хуссар Ирыстоны, Лабӕйы хъӕуы. Уӕдӕ ӕхсӕнадон змӕлд иудзинад дӕр ирондзинадмӕ цы хауы, ирон ӕвзагмӕ, историмӕ, культурӕмӕ, литературӕмӕ сымах дӕр иу фарс никуы уыдыстут? Никуы рлӕууыдыстӕм мах дӕр иу фарс. Мах дӕр ма сарӕзтам ахӕм къорд иудзинады мидӕг малусӕг, ирон ӕвзагыл чи фыссы, ӕрыгӕттӕй ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, радзырдтӕ дӕр ӕмӕ уым дӕр архайӕм. Мӕнӕ мӕ Къостайы тыххӕй ма цы зӕгъын фӕнды, куыд баиу стут, зӕгъгӕ, цы уӕ баиу кодта. Ӕмӕ Къоста цӕрӕнбонты уымӕ бӕллыди, цӕмӕй ирон адӕм кӕрӕдзи уарзой, кӕрӕдзи мбарой. Куы марди, уӕддӕр йӕ ныхӕстӕ уый уыдысты, зонут ӕй, кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ уыцы номимӕ йӕ ном иу кӕны ирон адӕмы. Ахӕм Уыдон уыдысты йӕ фӕстаг ныхӕстӕ. Дзуары хуызӕн, дзуары хуызӕн Къоста мӕнӕ иугӕнӕг у. Тамерланы ныхӕстӕм Къоста нын Хуыцау кӕй у, уый ме мдзӕвгӕ ӕрхъуыды кодтон нӕхи Къоста ӕмӕ дзы уын тӕккӕ скъуыддзаг бакӕсон. Нӕ дуне сфӕлдисӕг Хуыцау, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдай фылдӕр дӕу уарзта, Ды дӕр, Къоста, йӕ арфӕгонд фыртау, мӕгуыр адӕмӕн фарны уац фӕхастай. Чырыстиау нӕ райгас дӕ, Къоста, нӕ дын кӕнӕм дӕ хуызы бынӕн батӕ. Табугӕнгӕ ирон фӕндырыл мах нӕ армы тъӕпӕн не вӕрӕм нӕ арды. Разы дӕн, цы загътой Тамерлан дӕр, Зӕлинӕ дӕр, фӕлӕ ма йӕм иу хъуыддаг ӕфтауын. Ер тынг бирӕ фӕхъуыды кодтон мӕнӕ Къостайы сфӕлдыстадыл мӕ ахӕм хатдзӕгмӕ рцыдтӕн. Хуыцау Къостайы взагӕй ныхас кодта ирон адӕмимӕ. Уый нӕмӕнг афтӕ. Дарддӕр Уартӕ Ацӕмӕз цы сарӕзта, уадындз. Нарты Сырдон цы сарӕзта, ирон фӕндыр. Ӕмӕ уыдон мифон рӕстӕджытӕй бирӕ рӕстӕг рацыди, ӕмӕ ирон адӕм тынг ӕвзӕр уавӕрты-иу бахаудтой, нӕ? Тынг ӕвзӕр уавӕрты, нӕ? Ӕмӕ сын ирон адӕм ферох кодтой се взаг. Ӕмӕ йӕ Къоста йӕ ирон фӕндырӕй фӕстӕмӕ сног кодта. Сног кодта. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Мурауты лӕппу ирон фӕндыртӕн арӕзта. Сослан. Сослан, о, диссаджы къухджын адӕймаг. Ӕмӕ, зӕгъын, куыд ӕрцыдтӕ уыцы хъуыдымӕ, фӕндыр цӕмӕй скӕнай? Ӕмӕ, дам, мӕ Къоста суӕлмонц кодта, Къоста. Ӕмӕ, дам, загътон, уый взаг райгас кодта, Гъер хъуамӕ фӕндыр дӕр райгас уа йӕхӕдӕг, мӕнӕ хъисын фӕндыр рассагъта Тамерлан. Ирон поэзийы фестиваль дӕр ирон фӕндыр кӕй схуыдтат, уый дӕр куыд дзӕбӕх у, нӕ? Цӕмӕй ацы фестиваль нывыл ацӕуа, уый тыххӕй хъӕуы архайын ӕмвӕнд ӕмӕ ӕмзондӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй цух не стут, фӕлӕ уӕддӕр уӕ хӕстӕ уӕхи хсӕн куыд байуӕрстат? Бӕлвырд алы организаци дӕр цавӕр фӕрстытӕн дӕтдзӕн дзуапп? Кӕмӕ цы фарста хӕстӕгдӕр у, нӕ? Уыцы фарстайыл кусы, уыцы фарстайыл йӕ куыстмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй цыфӕнды хъуыддаг дӕр сырӕза, уый тыххӕй йын хъӕуы йӕ фарсмӕ ӕрбалӕуджытӕ ӕмӕ стӕй амал. Ӕмӕ уыцы амалгӕнджытӕ не хсӕн сты, ӕмӕ уыдонӕй сӕ фыццагдӕр у ӕхсӕнад иудзинад. Йӕ афтӕ куы фӕзӕгъӕм, йӕ хицау Тамерлан уӕд мӕсты кӕны. Мӕсты кӕны, о, Мӕрзойты. Фӕлӕ афтӕ зӕгъыс дӕн, йӕ фарсмӕ чи лӕууы ӕмӕ уыцы хъуыддагыл размӕ чи хӕцы, уый. Ӕмӕ ницӕуыл ауӕрды. Йӕ уым бадтыстӕм ӕмӕ-иу цӕуылфӕндӕр куы загътам, уый куыд кӕндзыстӕм, уӕд уӕд-иу фӕгӕпп ласта ӕмӕ загъта, ӕппындӕр ма ма тыхсут. Ӕз ӕй скӕндзынӕн. Афтӕ. О, ӕмӕ уымӕн стыр аргъ и. Уый йӕ зӕрдӕйӕ зары Къостайы ном ххӕстгӕнгӕйӕ. Ӕмӕ мах фӕнды, уымӕн мӕнӕ ам хъусджытӕ дӕр нӕм и, уымӕн стыр арфӕ ракӕнӕм. Мӕ ахӕм амалджын лӕгтӕ ӕмӕ зӕрдӕйӕ чи архайы, ирон адӕм размӕ рацӕуой, ахӕмтӕ фылдӕр куы уа не хсӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ райсомы бон уыдзӕнис сыгъдӕгдӕр ӕмӕ райдзастдӕр. Еныр ирон поэзийы фестиваль Къостайы юбилейон азы кӕй равзӕрд, уымӕ гӕсгӕ йӕ фыццаг темӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баст уыдзӕн Къостайы юбилейимӕ. Фӕлӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ йӕ темӕтӕ кӕндзысты ивгӕ. Ам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къоста уыдзӕн сӕрывӕрӕн уыцы фестивалӕн нӕ, фӕлӕ Къостайы фӕстӕ куы ничи уыдаид, уӕд уый мард ӕрцыд уыдаид. Уӕд нӕм ирон поэзи дӕр нӕ уаид. Фӕлӕ йӕ амонд уый мидӕг и, мӕ фӕстӕ фӕзындысты тынг бирӕ адӕм, нӕ? Мӕ уыдонӕн дӕр сӕ юбилейтӕ кӕрӕдзи фӕдыл цӕудзысты, ӕмӕ-иу фестиваль баст куы рцӕуа кӕйдӕр юбилеимӕ, нӕ, уӕд мах мардзыстӕм дыууӕ тӕрхъусы, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ фестиваль хицӕнӕй скӕн, стӕй уӕд кӕйдӕр юбилей хицӕнӕй, уӕд махмӕ уыйбӕрц тыхтӕ нӕй, аивадон тыхтӕ, мӕ сӕ хъуамӕ иу кӕнӕм, дих сӕ ма кӕнӕм. Мӕ уыцы хъуыддаджы, зӕгъӕм, мӕнӕ адӕймагӕн йӕ хъуыдӕгмӕ чи рцыди, мӕнӕ уайтагъд ой, мӕнӕ Джыккайты Шамилыл 65 азы сӕххӕст уыдзӕн, Нафил 100 азы. Ӕмӕ йӕ иннӕ азы дӕр ахӕм юбилейтӕ уыдзӕнис, ӕмӕ сӕ уыдонимӕ мах куы бабӕттӕм, уӕд уый рӕдыд нӕ уыдзӕнис. Ома алы аз дӕр йӕхӕдӕг амондзӕн цавӕр темӕ. Ого, йӕхӕдӕг амондзӕнис. Иры дзыллӕ ӕмбӕлы Къостайы юбилейыл, фӕлӕ уӕ фестивалы райдианмӕ дӕр бирӕ рӕстӕг нал баззад, ӕмӕ ма зӕгъут, ныридӕгӕн ӕм куыд цӕттӕ стут, цы бафтыд уӕ къухы? Ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ фестиваль ацӕуа, уӕдмӕ нӕ тыхст ма цӕудзӕнис. Ӕнӕуый та ӕмткӕй райсгӕйӕ мӕнӕ иудзинады фӕрцы афтӕ зӕгъӕнимӕ цӕттӕ стӕм. Уымӕн ӕмӕ сӕйраг фарстатӕ лыггонд ӕрцыдысты, фӕлӕ уӕддӕр адӕймагӕн йе сконд, стӕй мын ацы хъуыддаг фестивалы ныр йӕ хабар ахӕм у, ӕмӕ чи зоны, искӕмӕ исты фӕндон фӕзына, мӕнӕ оргкомитетӕй дӕр мӕ, зӕгъа, ӕрымбырд ма уӕм, мӕнӕ мӕм ахӕм хъуыдыимӕ ныхас кӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ чи зоны, йоцы ныхас дӕр йӕ бынаты сбада. Иван, Тамерлан, Зӕлинӕ, Барис, стыр бузныг уын ацы фембӕлды тыххӕй. Ӕгӕрон бузныг та цы арфӕйаг хъуыддагыл ӕрлӕудыстут, уый тыххӕй. Уӕ къухы рӕсугъдӕй бафтӕд. Бузныг дӕуӕн дӕр, Индира, стыр бузныг.